Hi guys! So for today's video, magluluto kita yana hin bunay kay para mamahaw kita ngay kay syempre kay magluluto kita nga ginat-an, kailangan naton hin kusog hit aton lawas. Ngan pagpasensyahi na niyo hit akon background kay syempre proud to be pobrehanon kita, sanglit diri ko iton ginkakaawod kay dinhi talaga ako nabuhi. Ngan di ba ginbutangan ko na ato hin asiti, ngan yana ngay-an igbubutang na naton an bunay kay para maluto na ngan makapamahaw na liwat kita. Tulo la ngay-an dida kabug-os an akon ginprito nga bunay kay syempre kami man la nga tulo an makaon. Ngan katapos dida kaluto an bunay, mangangaon na ngay-an kami. Hi mama ngay-an adto luyo kay nagpipinarot na hiya han amon lulutoon nga ginat-an. Nag-una na hiya pagparot. Ngan katapos naton kumaon, kumadi na ako kan mama kay para buligan hiya pagparot. Ngan ako ngay-an adto dida, tagakuan la ako dida, tagatadtad han iya mga pinarotan kay para madali matapos. Ngan fast forward na kita, tapos na ngay-an namot dida tadtara, ngan hugasan na ngay-an namot dida kay para maisun-ad na liwat. Ako syempre ito naghuhugas ngada kay hi mama kasi kakulop, tapos na maghugas han amon ginatukan nga gaway nga utan. Sanglit ako na liwat an naghugas yana kay syempre ginkatlan hiya, waray niya maghugas, waray niya mag-utros, sanglit ako naman. By the way guys, waray pa namon kaubos an amon pinan-ukad ngadto uma kay syempre kakulop nagtuon kami hin apari, tapos yana nagginat-an kami, tapos buwas may tuonon pa kami nga apari. Guys, ginsun-ad na namon amon ginat-anon. O, di ba? Damo. Damo. Tapos mapuot na diha amon. Tapos adi hira didi nagkukuan, nagkakagod, buburublig hira didi kay lima ka buok. Di ba? Update ko na la kamo niyan. Hi guys. So, an amon kuan adi na. O, di ba? May mga kuan hiya. Papakaladkaron na la namon hiya kadali. Kadali. Damo niya sabaw. Mas marasa kasi damo sabaw. Tapos may mga color-color. Kay an amon mula-bula, butangan namon color-color. O, di ba? So, kuti na la ka minuto, maluluto na amon ginat-an. Ito na kita, kukuruan na. Nasabak na it amon kuan. Waray kamot amon sungo kay bagol iton, bagol. Sanglit, makuan, malaga. O, di ba? Amo ito mga magyaman. Bagol iton. Luto man liwat. Una, nasukob, nasukob, nasukob. Nasukob, nasukob. Nasukob hiya, guys, nasukob. Nag-kuan siya. Nag-ano pa. Uda. Sayang, sayang an kuan. Ano, saragwa ko. Sayang an sabaw. Sayang an gatas. Ito na, an saragwa ko. Nagawas, nasok. Ito na, ito kalayo. Ito na, ito na an saragwa ko. Ito na an saragwa ko. Ito na an kalayo. Ito na, adi nagawas. Ito na. Ito na, ito na. Sunog na ak nawong nga saragwakon. Di ba? Sunog na ak nawong. Baga akon nakalaban an mga tur. Guys, luto na an amon ginat-an. So, kung nakikita niyo, adi na ginhaon na namon. Di ba? Damo hiya. Kay may-ada kasi hiya malagkit na bugas. Kumbaga, hawa.